Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Nagmayatakit kita ang ti panagduli ng tiinit, Julia. Agin inagawan ti lawag kan sipnget. Cesar, kanayon abiti ti papananta tunggal agkita ta. Husto ti kunam ang nagmayat akitaan ti panagdulin ti init. Numadanan ti agsapa, aglawag, kat masilawan manan ti ngayad ti lubong. Sapil ako ma. Taag na nayon ang naragsak, kaya natibkar tayan ayat ta, Julia. Kasmat lang ti init, nga agnanayon miyaglawag. Ha? Ikarik asa ang to amapukaw, kaya nagbalo ti panagayat ko kan ka. Si kalaing ti babae ngayat na kitag na nayon. Kasta akmat kan ka, Cesar. Ayatan ka mat iti agnanayon. Ti kadilatan boyfriend mo, ti kanayon mong as-asikasuan, Julia? Nanang? Saan ka pa yun ang matatao dito'y balaya? Tunggal sukunin na ka ni Cesar dito'y balaya. Rabiin tumatan nga agawid ka. Ay ayatak ni Cesar, nanang. Agtalag kayo kumakan ko, ana. Pulos adinak to pasakitan. Anak, tingi-tingam anaimbag day ta marikliknam kan ni Cesar. Dakkel ti pagbaliwan ti tunggal kanito. Anya ti kayat yo asahuan. Tunggal kanito, ada pagbaliwan na, Julia. Ang mga no adan to pa'y makita ni Cesar asabali a babae kat panawan na kanto matan. Nanang. Nasakit ti mapaay kan ayat. May saday ta arason. No apay, nga adadag iti agayat ama pukawan iti limbong ti panunod da, kat makaaramid dan iti madi. Ha? Iso ating iti ngaman anainbag ti riknam, Julia. Cesar, sigurado ka na ani Julia ti kalaysam? Wanay may, masiguradog day ta. Taawanan ti dwa-dwa, nga isulaing tay ayatag a babae. Awanan ti sabali pa'y. Nagmayatan? Nagkariak kan kwa na, nga isulaing tay ayatag kitag na nayon, pare. Ket kablaawan kay ti dayta kapanunutam gayem. Makitak met ti kinapatig ni Julia ken ka. Agasam, ta isulaan yan ti sangkadakamat mo kanyak. Pudno dagiti bagbagag ken ka. Ura niya panubog ti dumteng, nila ang Juliet ayatag. Angam gayem. Malagip ko man ni Lily. Tisigo da kayan ayat mo. Apay ni Lily, gayam. Nakitak namin idi na minsan. Nagsabat kami ijay sentro. Anya? Saan ka diyan nag-abroad ni Lily? Kat awan ti formal break-up yo. Wen, pimbanaw latan ni Lily. Asan ang nagpakada kanyak? Nagpintas kan nagpudaw ita ni Lily, gayam. Dakkel ti nagbaliwan ti langana. Danda ni Jack nga rod mailasin, gaputan nakapimpintasan. Gayam, pudno ka di ang nakita ni Lily? Wen Cesar, nakita ka di sentro. Sanak nagparparbulaang. Amamunak meten. Apa yan? Kalata nagulimak ka. Nadakamat ko lang ni Lily, kalata nagbaliw ti riknam. Maawatan ka gayem. Amo, kailiw mo pa'y laang ni Lily. Apay day ta cellphone mo pet-pet-petam, Cesar. Kaslad da kayat mo nga awagan, Tatang, simbang putan dito'y ili tayo ni Lily. Anya? Saan nga tapay ang nagbalo ti cellphone number na? At dapay lang dito'y phone book ko. May sa taon ang nag-abroad ni Lily. Nalapit na nagbaliw matan iti numero na, Tang, mapanak aglod. Padasik akontakan ti cellphone number na. Gayem, nagpaspasara kaklaeng. Pinadas ko apagringin ti cellphone number na.
Napayak lang. Mabit man lang gayam. Itian niya pa lang nga gapo. Apay nga wagam ni Lily. Kat adan ni Julia akayan ayat mo. Amumat nga inayat ko ni Lily, gayam. Kayat ko lang nga kumustaan. Nabayag mo't ajak nakita. Anya? Kinapudno na. Masaksakita nagpailahan kapit tinaramid kanyak ni Lily. Cesar, aklo naman kanyak. Adda ka di pailahan panagayat mo kini Lily? Jak ilibak gayam. Oon, ayatek pailahan ni Lily. Todas. Daytan di ibagbagakan ka gayam. Adda pagbaliwan ti amin. Ay kasano nga rodan ni Julia? Jak mo, mariribo ka nak gayam. Sa may sa, awan mo't siguro dagas na no kumusta lang ni Lily. Cesar. Gayam, kayat ko ang makita kan makasarita ni Lily. Dito'y abanda timbaga kanyak ni Jaime ang nakakita na kini Lily. Agpaspasara kaklahe. Bareng makitak dito. Ha? Ti babae nga day ti abay ti kotse. Nakaparada iti parking lot. Ha? Ni Lily. Iso nga pa iso. Nagbaliwan ti langana. Nagpintas. Dayjay, nagturungan iti restaurant. Surotek. Lily? Cesar? Anya di aramidam dito eh? Nakita ka simrek dito restaurant. Iso asinurot ka. Kayat ka lang niya kumustaan. Anya? Lily, kumusta ka? Nabay ka di ka nakita. Saan adito iti pagsaritaan ta? No kayat mo, urayan nag-ijarwar ti restaurant. Adaw pa iti trabaho, kadya kayat ti masinga. Dito iti pagtrabaho, Lily? Saan? Kukwak da ito'y a restaurant. Anya? Ala, urayan nak iti parking lot. Mas daawak, Julia. Apay nanang. Talon nga aldaw asaan ang nagparparangkan ka ni Cesar. Uwan nga rod. Di namot sungsungbatan dagiti text ko kan kuana. Anya nga tan tinapasamak ka ni Cesar. Binigat nga min nga umay nakasukunan dito'y balay. Iso anak ko nakamas daawak, anak kaw. Anya nga tan tinapasamak. Uray tigayam na ani Jaime. Di namot sungbatan ti text ko. Takumusta ako man ni Cesar. Ala, urayim latan ti sungbat ni Cesar. Amangan numakumi kumlaang dayjay. Cesar, apay nga itaka lang agpakita kanyak. Apay adi ka makasungbat. Kanayon nga awagan kan teksan ka. Ngampulo sa di mo sungbatan. Pakawanan nak, Julia. Anya ti kayat mo asawan. Mariribo ka nak. Isong ay kan nagpaitigundaw ay kung agpanunot. Anya? Nasa isayaat no, saan tapay lang agkita. Anya? Pasensya ka no italay nga nagpakita akin ka. At dangamin na dagsan na makagapo. Cesar, dinak ka din ay ayaten. Julia. Sungbatan nak, Cesar. Pudno gayam ti atap ko. Iso matlagayam alimamiisan kanyak ni Cesar. Masansanan ti panagsarak da Cesar kan Lily. Dahil tatipod no, Julia. Saan anapudno kanyak ni Cesar? Ado dagiti palimad na adyak amo. Sigo da kayan ayat ni Cesar ni Lily. Amok ti pakasaritaan ti ayan ayat da.
Gaputan na singit kami ngagpagayam kini Cesar. Nasakit daytoy nga inaramid ni Cesar. Tsak namnamaan daytoy ama pasamak. Julia, nebaga akong ti amin kan ka. Agyaman na kiti dayta, Jaime. Ita, nalawagan ti amin. Saan na kun nga ay ayaten ni Cesar? Bakit? Agpupupok mutlatan ni Julia iti seled na. Apay ngay. Baybay ang pailaang lakay. Adda parikot da ka ni Cesar. Apay day ja Cesar. Anya ti naramid na iti anak ta. Nagsina dan adwa. Saan analawag ti amin no nagsinublian da Cesar kan ti sigod a kaayan-ayat na. Kuna kun kahit. Sana mapagtalkan day ja Cesar. Pinasakitan na lang ti anak ta. Ay, lakay. Kasaritak man ni Julia. Sana rumbeng ay ayon na launay ti bagina. Gapu iti day ja Cesar. No kasta, adda pa namnamam kinilili? Diyak ka mo. Nalamiis pa ilakanyak ni Lili nga ginggayta. Angam gayam. Nadadaalan ti relasyon nyo kini Julia. Nagbali na komplikado ti amin. Diyak ka mo no apay akas titirik na kita gayam. Maasyanak met kini Julia. Gayam. Sapel ako ma, tas saan ka amasayir iti ibagakan ka? Anya day tang ibagang gayam. Saan nga balbalay ni Ayat? Kaslang amin naglakalang ti panangisinam kini Julia. Kinapudno na. Nakasaritak ni Julia. Gayam. Malidlidayan. Saan narumbang ti kasding inaramid mo? Nagkari ka nga isulang ti babae nga Ayatem. Gayam, mariribo ka naglaang. Ita, saan ka pailang nga makasigurado? No ay Ayatem na kamatlaang ni Lili. Agpanunot ka kung maana imbag, gayam. Sikapay lang tay ayatek, Lili. Kabayatan ti kaawan ko diti pagilian. Ado ti maamamwak may papankan ka, Cesar. Addan ka ayan-ayat mo, saan ka di? Uwen, aklonak. Ngam nagsina kamin. Agpampanunot ka di? Nariribok ti panunot mo. Anya ti kahit masawan. Panunutom kumamot nga da sa bali ang masakitan. Saan akong nagpakadakan ka, idi? Gapumatlakan ka. Anya? Idi? Nagado akarim kanyak. Naglaing ka nga agsao. Ngam no nakakita kan iti sa bali a babae a kursunadam. Agbaliw ka adagos. Cesar, saan ka anapudno nga agayat? Anya? Kas iti inaramid mo ita iti girlfriend mo. Nakisina ka adagos, gapo kanyak. Masiguradom ka di ang makisinublianak pailakan ka? Lili, insinak ni Julia. Gaputa jak kayat amakitam nga addan sa balingay ayatek. Talaga anak kirupay laang ti kapanunutam, Cesar. May salaang ti kayat asawan dayta. Saan ka anapudno nga agayat? Anya? Jakmat masungbatan ti ayat mo. Aging ga asaan ka ngagbalbali. Gayam. Ibagam man ganyak. No niya ti pagkurkurangag. Ado, Cesar. Anya? Sikamot lang ti ente parikot. Rumbang kumaamay sa lahing ti Ayatem. Ken agbalin ka kuma, anapudno iti Ayatem. Gayam. Nakirungag pa iso ti kapanunutam. Insinam ni Julia. Gaputanam namam ngagsinublian kayo kinilili. Anya nga ita, saan nakamot gayam nga Ayatem ni Lili? Napaayak ni Lili, gayam.
Iso akasaritak ni Julia. Kat agpakawanak kin ko na. Panagkunak, Cesar. Di mo naramidan dayta. Tay ko na karudan. Saan nga ayam ni Ayat? Masigurado kakagura na ka ni Julia. Padasik akasarita ni Julia. Barang mapakawanak gayam. Ay, Cesar. Amok ngay ayatan nakpailang dadya babae. Gayam. Nagpuskol matan tirupam anak pakita pay lakanyak, Cesar. Pakawanan nak. Noon yaman tinagbasulak. Nalawagan ti amin kanyak. Naaklon ko matan ti panangisinam kanyak. Anya? Naglakalagayam amapukaw kan ka ti patag ti may sa babae. Pinanawan nak nga awan tinabatag arason. Nagkamaliak. Diyak amo tinararamid ko. Maag ka. Saan na pudno nga ay ayatan nak? Amangan no makakita ka manen iti sa bali a babae. Kat ibati nak manen akas laawan anyaman na. Julia. Apay, tiko na. Sa anak anasakitan iti inaramid mo? Ulitak nga ibagakan ka, Cesar. Napukawan ti panagayat kukan ka. Ikan nakpay ti may sagundaway. Huston. Diyak kayaten adenggan dagiti ibagam. Nagkarika asyak lang ti ayatem iti agnanayon. Angam di mo na aramid. Iso sorry. Ngam saan kan nga ay ayatan. Nagkamaliak iti desisyon ko, Mr. Lonely. Aklonag amay saak amaag. Namimpinsan ang nagsina kami kini Julia. Ket iti saan ang nagbayag, nakiasawan iti sabali. Agingga ita ket baruak pailaan. Saan gaya marumbang nga pagayayaman ni Ayat? Panunutan pa na imbag, sakbay, amang ngeten. Alakastan, katagyaman ak iti panangyurnosyo. Dito'y surat ko. Ito'y pagayam mo, Cesar. Agyaman kami met, pagama Cesar. Husto tinakunam. Agpanunot ka pa na imbag, sakbay, nga agdesisyon ka. Baliwa mo ti kasta nga ramid mo. No agayat ka, agbalin ka anapudno, iti ay ayatem. Taamangan, no sikan tumatlaang ti madadael, iti udi na. Bueno papagayamin kay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayon patulod. Ni pagayama Cesar, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulihiser. Ken iti met direksyon, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.